Come yah, watch a gyal yah. Come yah quick, quick, come fi di dick, dick. Freaky, put it pon yuh lip like a lipstick. Start clap yuh pussy likkle like an eagle. Bend yuh back, gyal, yuh have di grip, grip. Miss Grippy dat, stiff titty dat. Bend yuh knees, but yuh front, 'cause yuh pussy fat. Watch dat gyal, she mek mi waan cry when she a ride and a bounce pon fi mi car. Start ride, start bounce now, start ride. Hey gyal, start bounce now, start ride, start bounce, start ride. If yuh can't ride my 3 inch, mi wi conk yuh. Start bounce now, start bounce now, start bounce. Every, ah, bro. Fi mention, why yuh haffi mention 3 inch, dawg? I mi haffi gi di girls dem, bro. Memba seh girls can't bounce pon di 3 inch, it a go slip out, dawg. No, bro, all yuh haffi do a set yuh knee so, so she can brace her body jaw pon yuh leg. It a go slip out, dawg. Dem a grind pon di 3 inch, nah bounce pon di 3 inch. No, she can bounce, bro. Yuh get 3 inch, how yuh fi bounce like dis? She nah bounce too high, bro. Look, we nah go have dis conversation. Mi just waan win yuh, mi go just move on mi way because yuh done spoil mi night. Yuh just remind mi of what a big disappointment in mi life.